Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason nuebe di februari. Den nos edicion djawe mi tin e placer di tin hunto cu nos un hoben boneriano cu kende nos ta bay combersa riba su, laga nos bisa, su envolvimento den nos den nos sociedad, den e caso aki Bernard. Den e caso aki ta trata di Bernard Landweer y cu nos a descubrié, si bo bisa asina, ta move den sindicalismo, e ta tesorero adhunto, segundo tesorero di USIBO y den bond di polis JCN e ta tesorero full. Bernard, bon tardi, bon bini siga nos. Bon tardi Nochi. Si, bo ta manera como ke templo, ki bo ke yama? Hopi bo ke yama? Awel si. No, no, awor ke awor ke bo ta doko, bo ta bo ta compañero sindical tambe. Correcto, correcto. No, pero toch mi ta kere mi parti respet. No, mi ta comprende. Normalmente semper mi ta mi ta yama Hopi Nochi. Dus mi ta kere ta bon. Bij deze mi bij deze mi ta release bo di di obligacion e peso ora aki. Awel si. Peso ora. Sí, naturalmente na tur e radio escuchanan tambe y na e otro medionan tambe cu ta mira nos y scucha nos, un feliz atardi. Pa mi ta un honor di por a ta presente awe pa cu e invitacion pa cu di parti di Nochi. Bo a informa bo papa? Ku bo ta aki na radio eh? Sí, mi a, mi a. Mi ta puntra informal, so mi ta bay hasi un pregunta especial. Sí, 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 sí. Mi a notifikéle sí ku lo mi ta den na radio awe, dus mi no sa si la kòrda. Sí. Pero in ieder geval e ta, e ta na al tanto sí. Mi a bisa mi konosé bo mas tempu, paso bo papa ta mi sua, pero den un di lastu tempunan mi a mira bo entusiasmo i bo agresividat. I bo positivismo pa bay duna un man den trabou sindical. Den e caso aki special bo ta traha na prison, JCN, pero prisoneronan of prisonnan, sorry, prison cu polis ta hunto den un sindicato y ba mobilisa bo mes eyden. Pakico? Si wak, si mi, pa mi, pa mi cuminsa splica eigenlijk e parti sindicalismo ta cu mi mes persona ta bini for di cuna di laga nos bisa famia di sindicalismo. Mi papa mes, mi tata, Jantje Landweer, tabata un laga nos bisa un un sindicalista, tabata voorzitter di BPWU toen de tijd. Y naturalmente como nochi tambe, mi famia tambe ta involucra, laga nos bisa, fuertemente den sindicalismo. Anto mi ta kere lantando den un famia sindicalismo esey a duna mi laga nos bisa e forsa y laga nos bisa e curashi naturalmente di por a forma parti di un sindicato actual. Y no solamente esey, pero mi ta kere mas bien tambe mirando e parti di inhusticianan cu ta tuma luga den diferente sectornan di labor riba nos isla. Dus mi ta kere esey mirando cu mi ta un persona masha integro y un persona cu mi no ta laga nos bisa mi ta contra di inhusticia, anto esey eigenlijk a pone mi pa tog forma parti di un sindicato caminda cu nos por bringa pa derecho di e trahador. Bo usa un palabra hopi pisa pero hopi na su lugar cu ta bo ta contra di inhusticia, esey ta nifica cu bo ta constata cu tin inhusticia ta sosode den nos comunidad. Riba ki nos debe papia kisas si ku bo tin mi ta bisa prueba di ku esei a wòrdu maltratá òf no, pero en general e inhustisia ku abo ta konstatá ku ta wòrdu tratá. Bo ta konsiente si ku trabou sindikal ta un trabou unu boluntario, e no ta paga bo nada, i di dos ta un trabou ku hopi biaha nan ta bisa ta masha mal agradesido. Pasobra maske kuantu kos bon bo hasi semper Bo ta bo ta haña reconocimiento bo ke pasobra nan ta mira bo como hende fervelo y awe esun cu bo yuda mañana por ta contra bo. Bo a realisa esey, bo a papia esey cu bo tata cu cu tambe a pasa den experiencia nan. Sí, claro, claro. Wak, mi ta kere No solamente aktual ku mi ta den sindikalismo, pero mi ta kere mi a biba esei tambe. Mi a bib'el den sentido ku kaminda ku mi a mira mi tata mes e lucha ku el a hiba tur tur e añanan ku e tabata den sindikato komo presidente. Anto bra kaminda bo ta mira bèrdat hopi bia bo ta bo ta lucha manera nan a bisa kontra marea. Anto bra Ora ku laga nos bisa tin momentunan ku bo tin ku ègt drenta den laga nos bisa e parti di staking du bo ta bai subi kaya laga nos bisa pa derechonan di trahadó anto hopi bia bo ta un grupito ku semper ta keda atras bo ta un grupito bo no por bisa si nan ta keda atras pa motibu ku nan tin miedu òf nan no tin e kurashi òf so pero semper bo ta haña un grupito ku no ta sigui bo pa ku e lucha pa asina logra Lokual ku bo ta bai p'e den su totalidat. Un kos mayoria bia miembronan ku bo ta lucha p'e ta lubidá ku e logro no ta solamente pa un grupito, sino e logro ta pa pa den su totalidat pa tur e miembronan. Pasobra. Esun ku tampoko no a subi kai. Esun ku tampoko no a subi kai, esei ta korekto. Wak, semper mi bisa ku forsa sindikal ta su miembronan. Ya. Dus bo ta haña e mandato di bo miembronan pa bo por hasi e trabou. E no ta un trabou fásil, e ta un lucha. E ta un lucha pasobra mirando ku tin momentunan ku tin kos ku bo por logra i tin momentunan ku bo ta sali man bashí tambe for di mesa di negosiashon. Pero esei no ta kita ku bo a pèrdè e guera. Ya, pasobra atrobe bo ta mi ta kere esei ta leermomentonan ku bo ta bai prepará, anto pa próksimo bia bo ta bin ku miyon armanan pa asina tòg purba na saka a lo ménos un 60% di lokual ku bo ta negoshá. Atrobe mi ta bisa ku sindikalismo no ta algu fásil. Bo ta bo ta bo ta hinka hopi energia, hopi tempu. Den henter e asuntu aki, pasobra e ta algu laga nos bisa hopi serio, manera den nos kaso, mirando ku mi mes ta den e dagelijk bestuur di NAPB, kaminda ku ora bo sinta na mesa di negosiashon bo ta sinta ku hendenan laga nos bisa hopi bon prepará. Nos ta sinta ku hulandesnan europeo, anto ora bo ta sinta pa bo negoshá ku hulandesnan europeo, bo mester ta hopi bon dokumentá. Paso semper nan tin nan strategianan ku nan ta bin kuné pa tòg buska e forma di balia di baila bo pa bo por logra lo mínimo. I nan lo sali mihó. I nan lo sali mihó. Nan sali di porta grandi. Sí, pero nan ta lubida un kos, ku den den laga nos bisa na mesa òf den e bestuur bo tin hendenan tambe prepará ku ta bini di famianan negoshante. Ok. Dus, dus esei ta, esei ta duna bo tambe e, e forsa, e animo i apoyo i naturalmente e eksperensia ku nan ta pasa na bo pa asina bo por usa lo máksimo di esei pa asina logra lo máksimo tambe na mesa di negosiashon. Bo a bisa un kos hopi interesante, sindikalismo ta miembro, membresía nan. Oye, dos aña bo ta militá, tres aña? Sorry? Cuanto aña bo ta militando caba? Dos aña? Wak, mi tin, mi tin ta, laga nos bisa den sindicalismo actual mi tin un aña awor aki. Oké, den, den posicion di Den funcion. posicion, si. Pero bo ta milita mas. Si, mi si, si, mi tin algun aña caba ta. Papia di membresia, mi ta kere bai riba bo, bo sindicato cu bo ta tin funcion den dje. E partisipashon di membresia den unu aktividatnan sindikal, dos, ora bo yama reunion, ora bo yama kongreso, ora bo yama kualke kos ku bo tene boso a kaba negoshá, boso ke buska aprobashon serka e miembronan ku loke boso hasi ta bon, ku ta karga nan apro, kon kon nan ta? Membresia ta hopi, ta nan ta paga kontribushon. Sí. Wak, un kos nos a tuma nos a tuma nota e último tempunan aki. Mi experiencia actual den full den sindicalismo y y ta di lamenta pero mi ta kere hopi bia mi ta kere bo tin y ta bon pa nan por scuche tambe via e medio aki paso hopi bia nos ta trece di di tal forma dilanti anto mi ta kere e mensahe no ta yega duidelijk na orea di cierto miembronan pero wak Mi ta bisa hopi bia, na mayoria bia negosiashonnan ku nos a hasi nos a partisipá esei achteraf na miembronan. Nos a naturalmente tene algemene ledenvergaderingnan, pero ta di lamentá ku hopi di nan no ta partisipá. Nan no ta partisipá na e algemene ledenvergaderingnan ku nos ta ku nos ta pone. Anto achteraf si bo ta tende sierto reklamo. De gruño. Si. Anto esei esei ta di lamentá pasobra mi ta bisa wak. Ora ku tin, ora ku e momentu ta ei pa bo por trese bo puntonan di preokupashon, di atenshon i kontestanan ku bo ke haña riba sierto preguntanan, ta e momentu, e momentu ei ta e momentu oportuno. ku bo por presentá na un reunion, algemene ledenvergadering, whatever, pa bo pone kontesta riba dje. Bo sa por bo saka for dikon nan no ta bin? Bo sa tene un enkuesta, bo sa tene Joe, Maria, dikon bo no ta partisipá? Ompi bo sa, mi ta, mi ta, mi, ya, bo sa tin bia bo ta, bo tin ku, bo mester ta masha kouteloso tin bia kiko bo ta, kiko bo ta bai papia. Pero ami no sa si ta lesa nan no lo gusta lesa, pasobra nos ta hasié den tal forma tòg pa motivá e miembresianan, e miembronan den nan totalidat pa asina tòg trata na presentá òf a lo ménos via sistema mirando awor ku nos ta den e temporada un par di tempu kaba di pandemia, anto nos ta hasié virtual, kual ku ta mas fásil ainda. Pasobra unda ku bo ta na e momento ei, bo por bo por log in anto subi, ya. Dus atrobe mi ta kere nos nos komo sindikato tin ku bai tòg buska un manera tòg pa gana e miembro den su totalidat pa asina tòg nos por tin nan na reunionnan kaminda ku nan lo haña informashonnan riba nivel anto pa nan por ta mas konsiente di tur lokual nan ku ta andando den sindikato. Ora bo sa hasi aktividatnan sosial, si bo sa ta hasi, ora e sinan ta ei? No, e aktividatnan sosial aktualmente nos ta den deliberashon pa ku esei, pa nos bai eigentlik kuminsá ku e parti ei mirando ku nèt o nèt momentunan ku nos a tuma batuta over, dus e nieuwe bestuur ku tin aktual, nos ta den e pandemic di covid, dus no tabata fásil pa nos organisá sierto aktividatnan. Pa motibu ku ya naturalmente bo tin maatregelnan ku nos mester tene nos mes na dje tambe komo komo voorbeeld tambe komo sindikalismo. Dus nos tin nan na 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 laga nos bisa na mente si pa nos bai kuminsá ku esainan lo mas probablemente mas pronto posibel. Un di e puntonan ku bosan ta a reorganisá tabata ta tòg un la mia un konflikto interno ku ta tin den NAPB bes. Konflikto den e sentido no pa kibra NAPB bes pero un konflikto ku un grupo di e miembronan tabata sinti nan maltratá na trabou. Esei lo tin mas kos pero esei mi ta kòrda ku a resaltá ku un momento dado ta bai firma asta ku a kousa ku e presidente di Bosanta tin mester a baha. Kiko e problema e ta ta? Wak, mi ta kere ku pa nos no divulgá kosnan ku no inkorekto. Mi ta kere wak, ta tin sierto momentunan en bèrdat tabata tin mal mal komprendimentunan den e organisashon kaminda ku ya ta tin sierto informashonnan eigenlik a yega na orea di sierto miembronan anto nan no tabata kontento ku esei. Ya. Dus nos como nos no ta, normalmente nos no ta un sindicato cu ta gusta bay bek den pasado. No, pero di, pero, pero, pero toch nos ta. Sigur pasobra e ta esi ainda. E ta esi, corecto. Dus mi ta kere mas bien pa nos haciele di un historia largo cortico. Miembronan, un cantidad, un grupito di miembronan no tabata contento con e maneho tabata bayendo desde un principio. Antobra eseinan a expres'é di tal forma caminda cu a presenta esei na e voorzitter toen de tijd. Anto cariñosamente a pidi ele cu e tin dos opcion, cual e opcion el a el a tumele de tal forma, esei nos ta respet'é tambe. Anto bra ya nos a bisa cu e lucha tin cu sigui. Correcto. Y esei bastante den dje E lucha tin cu sigui, nos no tin nada contra cu No, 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 no. e e voorzitter e e tempo al contrario nos ta masha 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 bon amigo, ya. Pero si e lucha tin cu sigui. Dicon? Pasobra bo tin un grupito. Bo tras ku bo tin ku negoshá, ku bo tin ku representá, anto obra nos a opta pa nos sigui ku e lucha. Ok. Bo sa awor aki ta ta preparando un negosiashon, entre otro pa pa e punto e tambe lo bira pa mesa mi ta maginá. Bo sa ta den preparashon pa un negosiashon awor aki? Sí, nos ta den full swing. Eigenlijk febrüari, promé siman di febrüari kapas nos mester tabata tin sectoroverleg, pero el a wòrdu posponé pa motibu di e covid. Anto obra e ora ei a scuta es dia diesinku dieseis di mart binidero nos lo sinta na mesa ku Rijksvertegenwoordiger pa asina hunto ku otro sindikatonan tambe pa negosha derecho di e trahadó. Rijksvertegenwoordiger, mi ke pa bo purba si bo sa i si bo no sa bo ta bisa tambe pa duna un klaridat pa mi i esunnan ku ta skucha afó. Rijksvertegenwoordiger na mi parecer tin dos pèchi. E ta Rijksvertegenwoordiger, e ta representá ministerionan pa negoshá ku bosan, pero alabes e ta direktor di henter e aparato di RCN. Kon e, laga mi yam'é, e interes ta ei? Bosan tambe a yega e papia riba dje? Kon interes ei ta kuadra ku otro? Sí, wak, des, ya, e ta, e ta un masha, masha, masha bon pregunta. Nos mes hasi nos mes e pregunta ei un temporada, tempu ku nos a sinta. Ta asina ku bèrdat e e Rijksvertegenwoordiger, dus e persona ku ta Rijksvertegenwoordiger i tambe hefe di RCN, den su totalidat, nos a bin komprendé ku e el a el un di e pèchinan ei a wòrdu pone un banda. Kua einan? Esei, esei, Bo sa esei ainda? Rijksvertegenwoordiger mi ta kere solamente e hefe di RCN. Oké. Dus e ora ei esei nos a bin komprendé, pero nos no tin informashon Ofisial ainda. Ofisial. Pero naturalmente bo no por ta, bo no por tin dos pèchi. Paso si bo tin dos pèchi, bo no por manehá tur dos Interesnan, ya. Interesnan. Dus mi ta kere, nos a bin komprendé, pero atrobe no ofisial, ku un di e pèchinan ei a wòrdu pone un banda. Oké. E bo sa den negoshá awor ku un persona ku tin un pèchi so bistí. Korekto. No ta kada bes sali bai ki bin ku otro pèchi bistí. Esei ta korekto. Mi no ta bai den kontenido di boso negosiashon, boso esei ta un kos pa no por divulgá strategia. Loke si mi ke bisa ta kontrali na otro sindikatonan, bosnan negosiashon semper mester sosodé den konhunto ku otro sindikato. Sí. Un ehempel pa nan comprende bon, un AFBW ta negocia su, su, su CO cu Maria Dal, cu Cargill, etcetera. Un Fedebond ta organisa su, su negociacion cu Kooiman, en el caminda ta tin representacion. Un Simabo, no, Simabo tampoco casualmente no. Eh, eh, pero cerca bosnan, door cu bosnan tin cu negocia cu entidad, no entidad publico, como gobierno, Bosan tin ku negoshá durante boso bakabia mori den un konsulta di sektor, sectoroverleg. Esei ta korekto. Ku ta un kos ku ami no ta komprendé bon, pero kisas abo por splika. Kon esei ta bai? Wak, den sectoroverleg ta sinta kuater sindikato. Ya, anto ora bo tin puntonan di agenda ku ta wòrdu presentá, anto ora kaminda ku konhuntamente nos ta sinta e kuater sindikatonan aki, nos ta brainstorm, nos ta prepará nos mes. P'asina ku ora ku nos haña nos sintá na mesa di negosiashon ku ta den sektor overleg, nos tur ta riba mesun liña. Pasobra dikon? Pa motibu ku bo tin mas forsa. Anto ora bo tin un forsa sindikal sintá na mesa di negosiashon bo ta mas fuerte pará. Ya, anto esei ta lokual ku semper nos ta hasi huntu. E parti ei nos tin e tòg fuertemente. Anto bra mi ta kere e. Pero tòg ta tin un momento den henter e sector overleg ku polis, mi ta bisa mi ta bisa polis, NAPB, a sinti ku su interesnan no por tabata bon sirbí, pero dor ke ta den grupo e mester a bai mei. Mi ta kòrda e famoso harmonisatiewetgeving. Sí, sí, bon ya. Dus loke mi ke purba di splika ta òf purba puntra bo ta, un polis Un wardadó di prezu su funcion den ehecucion ta otro for di un juffrouw cu ta secretaria di di sa di di meneer Helmond. Sí, ta correcto. E ta otro for di un hende cu ta traha na na brandweer ma cu ta un cos robes. Ki cua mas RCN? Belastingdienst. Belastingdienst, klopt. Anto con bosan ta match eseinan cu nan ta tene cuenta toch Ku e sindikato su su miembronan tòg tin otro kontenido na trabou. Sí, ta p'esei wak, ta p'esei atrobe nos ta repasá tur e e agendapuntonan. Oké. Dus nos tur ta sinta otro, nos ta brainstorm, tende esaki nos tin ku tene kuenta kuné, esaki nos tin ku bai negoshé. Di tal forma mirando ku nos ta den e departamento di vitale functie. Oké. Ya, anto si nos tambe ta kai den, laga nos bisa, den otro otro richting. Oké. Pero atrobe ta p'esei nos komo e sindikatonan ku ta sinta na mesa di negosiashon, ku ta den sector overleg, semper nos ta sinta huntu un siman promé brainstorm riba henter e agenda puntonan ku lo wòrdu presentá na mesa di negosiashon. Oké. Awor pakiko mi ta puntr'é? Pasobra mi ta mester un komparashon tiki ku nos ruman Ista Kòrsou. Na ruman Ista Kòrsou tambe ta eksistí un georganiseerd overleg van ambtenarenzaken. I den tambe segun mi tin kuater sindikato. Si mi ta kibra Sitek, ABVO, Straf. Polis, polis tin dos bon tur todo. NAPB, sí. Pero e, e den banda di esei, kaminda ta kosnan general, tin un kos ku yama sectoroverleg. Si tin un kos ta regardá enseñansa, e minister di enseñansa ta wòrdu yamá pa bin atendé ku Sitek ku ta trese e kosnan dilanti. Si mi pregunta bèk serka bosan, ora polis tin un problema òf wardadó di preso tin un problema, bosan tin un mesa òf un Un consulta separa cu ta wak bosan bosan interesnan apart prome cu bay den esun grandi total ey? Sí, esey ta corecto. Wak, nos tin, laga nos bisa den e parti di polis, bo tin e parti caminda cu bo ta bay sinta naturalmente trece e e problema. Serka laga nos bisa Kopchef, nos a sinta nos a trese e problema, laga nos bisa e problema dilanti serka su persona, anto e ta bai analis'é. Anto si nos mira laga nos bisa ku no tin salida serka su persona, anto nos komo sindikato sa kon pa nos kara unda nos tin ku bai, ki direkshon nos tin ku bai. Den e sektor di JCN tambe ta mesun kos. Nos ta bai serka e esun ku ta na kabes di e organisashon. Nos ta bisa tende esaki ta e problemanan ku nos ta konfrontando último tempunan aki. Anto wak si tin salida. Anto si no tin salida anto nos no sa tambe ki kaminda nos tin ku kana e ora. Pero bo sa no tin un konsulta direkto na mi ku e bo kaminda abo ta traha un ratu, polis polis ta tira usa polis tambe. Bo traha segun mi no dos ta kai mesun be mesun. Bo sa no tin direkto konsulta den e kasi ku Ministerio di Seguridat i Hustisia. No, nos ta bai nos. Ni bo sa ni polis. No, wak, ora normalmente normalmente nos ta sinta nos tin tweede tafel. Nos tin tweede tafel. Den tweede tafel ei bo tin e representante Ku ta sinta aidenan ku ta bo ta hiba e trese e puntonan ei tambe dilanti. Bo sa di ken ta sinta einan? Esei si ta di e ministerio? Di e ministerio. Si, si, pa bo splika bon. Si, esei ta di e ministerio. Esei no ta meneer Helmond? No, esei no ta meneer Helmond. Oké. Anto ki ta pasa ora ku den parti di JCN si nos ta sinta ku Helmond. Aha, dikon? Dikon no ku e minister? Pasobra nos no, esei nos no tin kontakto dirèkt kuné, esei ta esun ku ta represent'é. Oké. Si. I e tin outoridat pa firma na nòmber minister tur kos? E Òf e tin ku bolbe bai bèk? E tin ku bolbe bai bèk serka minister, klòp. No komo dios. Pasobra e ta un representante e ta, e no ta esun ku ta ku tin e bevoegdheid pa tuma tur esei over den su man. No komo dios. Si. Bo sa ta diskutiendo si henter e proseso, den lei punto e otro. E ta e por trese un estorbo den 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 kaminda ku bosan tin ku laga sierto kosnan kai pasobra bosan ta den un grupo? No ya, wak, si bo ami ta bisa semper semper tin kaminda tin kaminda ku bo por kana. Ya, laga nos bisa si den e kaso aki si nos presentá serka Helmond tobra si nos ta mira ku serka Helmond no tin solushon semper nos tin kaminda ku nos por kana komo sindikato. Dus esei ora Pa unda? Unda nos, nos tin ku bati porta di minister na Hulanda e ora. Pero semper por. Ya pasobra minister ta esun ku ta na kabes Sí, sí. di dus pero atrobe nos ta purba semper a base di e prosedura netjes kana pa nos por yega na solushonnan tòg konkreto den forma korekto i na e persona tòg ku ta representá aki. Oké, dikon mi ta puntra i dikon mi ta primi un tiki riba dje? Pa mi bai trese un ehèmpel. Bosan lo no no por drenta un akshon riba bosan mes si si dado kaso na mesa e tres bisa tres kuater kuater bosan ta? Kuater si. Na mesa tres otro tabata di akuerdo anto bosan so no ta di akuerdo. Kon kon ta solushoná esei? Pasobra e tres tan ta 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 mayoria. Si. Awor bosan sali bai nan ta bisa si pero e regla ta bisa si mayoria bai di akuerdo abo tin ku baha bo kabes tumbe. Esei por ta ferfelu. E por tin konsekuensianan ferfelu bèrdat mirando ku laga nos bisa si bosan ta kuater na mesa tres ta bai di akuerdo e ta e ta mayoria lastimamente bèrdat e ta pasa. Pasobra no ta para den regla ku ta a base di konsenso ta yega na akuerdo. Korekto. Si kos pega ta bai vota. Juist. Korekto. Dus e parti e parti bèrdat ta ferfelu ta ferfelu pasobra ya pero. Laat nos bisa e experiencia cu mi tin te te awor aki nos no a yega di lewi. E harmonia te. E harmonia te ayi, anto mi ta kere atrobe tin cosnan naturalmente cu na ultimo momento nos ta nos ta discuti riba dje, anto wak ora bo ta negosha cu holandesnan wak pa bo tin feit. Si. Pasobra asina nan wak un holandes ta bisa bo. Si bo ta bin, si bo ta proponé ku esaki no por, mustra mi kon si por. Juist. Anto e ora bo mester tin plan B. Sí, bo mester ta kla prepará. Bo mester ta kla prepará. Bo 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 Pasobra esei ta nan strategia. Sí. Anto si bo no tin esei, bo ta keda mond vol tanden, bo ta sali bai bèk sin nada. Dus, anto esei nos a demostr'é si, ku semper nos a tin plan B. Anto bra. Kaminda tòg ku nos a logra tòg sierto negosiashonnan pa ku nos miembronan. Un punto hopi importante, mi ke pa organisashonnan, doño di trabounan komprendé un kos, sindikalismo no t'ei òf sindikatonan no t'ei pa trese desbalansa den un organisashon, pero simplemente trese balansa. Mi ta kere mas bien. Nan mester ta kontentu. Dikon? Pasobra un sindikal, un sindikato ta ei pa opservá, pa tene tur kos na bista, ku tur kos ta kana bon pa ku e trahadónan. Anto e doño di trabou mester ta kontentu ku esei. Ya, pasobra bo ta dun'é, bo ta bo ta bezig ta yudando e doño di trabou tambe pa kosnan kana manera nan mester kana. E konsepto ku bosan ta bin buska, sorry, sindikato ta bin buska kos so si ta duna bèk no ta korekto. Absolutamente ku no. Wak, nos ta ei, nos ta ei ta pa pon nos traha pa nos miembresia den su totalidat. Nos no ta traha, nos no ta traha pa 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 benefisionan propio, pasobra si no ora bo no por ta un bon sindikalismo. Si bo si bo ke ta un bon sendi un sindikalismo, un sindikalista, bo mester zòrg pa bo ta un persona íntegro, un persona transparente i un persona ku tin e kurashi pa negoshá. No ta importá ni ku ta ku hulandes europeonan ni ta ku lokalnan, pero bo mester ta un persona ku por sinta na mesa di negosiashonnan i kaminda bo sí ta sí i kaminda bo nò tambe ta nò. Asta si e negosiashon ta kòrta den bo propio interes? Claro, ami ta bisa semper wak, si si tin un cos cu no ta cana manera mester cana, nos tin cu, nos tin cu No, loke mi ke menta, no menta dado bo ta negosha. Anto e bisa bo si, pero amo si bo negosha asina, bo perde un bon chance y bay dilanti. Dus y nan bo ta papia di Si, integridad. correcto, ta bisa mi ta bisa wak, pero den ki sentido nan ta referi, nan ke referencia ey? Pa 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 Ah, bo cosnan ya pro. recién ta papia Si, amo no, amo a negosha, el a Jacobo y mesa, No, wak, ami Ami, bo sa, mi no ke bai, mi no ke bai mucho den detaye, pero e tipo kosnan ei bo ta haña nan. Pero atrobe nos ta papia di íntegro. Bo mester, bo mester ta un persona íntegro. Bo no mester aseptá nada ku ta wòrdu pasá ni na banda ni bou e mesa. Bo mester ta un persona ku di kurason bo ta pará pa bo membresia. Anto ni maske ku nan bin ku un blòki di oro, mi ta bisa nan, nan bai ku e blòki oro bèk. Paso, si no e oro mi no por ta funshoná komo un sindikalismo, un sindikato. Ku ta defendé interes. Ku ta defendé interes di nos trahadónan. Promé bai riba parti di inhustisia, mi ta bin bèk un ratu, nos a konta, nos a diskutí ku bo ta lamentá ku miembresia no ta bini partisipá na diferente aktividat. Awor mi ta bòlt'e. Ki oportunidat bosan ta krea diariamente pa miembresia por tin kontakto ku bosan? Bosan tin bosan tin ofisina por ehèmpel? Bosan tin kaminda e por yega? Si for di aña pasá nos tin ya aktualmente nos tin un aña eigentlik mi bisa kasi si un aña nos nos tempu ku nos a tuma over eigentlik nos a pa promé bia den historia NABB bes tin su laga nos bisa su mes ofisina. Kaminda ku tur miembro sa tambe pasobra esei nos a present'é tambe. Na unda esei ta? E ta keda na Kasa Sindikal? Kasa Sindikal, korekto. Na Kaya Korona. Na Kaya Korona. Na kaminda AVB ta. AVB ta pegá ku Koiman. Kaminda ku semper i kuando nan por nan por yega bati nan porta. Boso tin orario organisá bisa ta tal ora tin hende sintá aiden pa Risibí kehos, risibí preokupashon, risibí doló di trahadó. No, esei. Boso no lo disi asina? No, esei nos no tin, nos no nos no tin e parti eigenlijk nos tabata boga eigenlijk pa nos yega na e parti di arbeidsschikking kaminda ku nos por tin laga nos bisa un un dia dos dia pa siman ya ku e ora ei e membresia si tin kualke pregunta òf preokupashon òf kosnan ke ke trese dilanti serka su sindikato Nan por presentá libremente. Esei nos ta den deliberashon ora ki pa wak kon leu nos Pa kohe pone kuné. miembro di direktiva na disposishon. Di disposishon, si, pa ku. Boso ta hasi uso si di, laga nos bisa, di medionan moderno si, nan por app boso, nan por Si, mail si, si, boso, si, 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 mail, telefòn. si, korekto. Esei nos a, nos a haña si. Esei mi tin ku bisa nos ta haña reakshon di nan si. Kaminda ku nan si tin kualke preokupashon òf kualke kosnan ku no ta kana na su lugá. Nan ta tuma lugá ku nos semper, naturalmente, anto nos ta para kla komo komo sindikato ku ta representá nan pa skucha nan. Un di e puntonan hopi importante di e sindikalismo ta ku e ta kumpli ku su statutonan i su reglamentonan doméstiko. Sí, sí, Bo esei. san sindikato ta kumpli ku eseinan? Klaro ku sí, klaro ku sí. Anto esei tin bia. Kongreso statutario. Sí, esei tin bia. Wak, aktualmente, wak, e parti statuto. E aña aki nos ta bai trese algun adaptashonnan den e statuto, pero si nos ta mantene nos mes den lokual ku e statuto ta para p'e agor aki, aktual, nos ta nos ta mantene nos mes enanan. Tin sierto kambionan naturalmente ku ta bai bin laga nos bisa pronto pa formashon di nos bostir atrobe pasobra aktualmente nos tin e voorzitter òf e vicevoorzitter, anto nos tin ku bai pa elekshon naturalmente pa E ki luna esei ta bai tuma? Esei ta tuma lugá na yüni ku poder di Dios. Kon bosan ta traha pa garantisá kontinuidat di e direktiva? Dus ku Bernard ta sinta pa binti ai. Sí, wak. Bo por sinta binti ai, pero e idea ta pa tin renobashon. Sí, sí, nos ta, nos ta, nos ta para fuertemente pa ku esei pasobra wak nos ta, nos ta e aktual pero sí. Nos ke motivá pa mas hende, pa mas muchanan, pa mas mucha yòngnan drenta den sindika den sindikalismo pasobra ser un ser un sindikalista bo ta bo ta bo ta mira hopi kos di otro ángulo. Anto bo ta profilá di otro un forma, bo ta haña hopi eksperensia, anto bo ta bira un bo ta bira un persona naturalmente ku ta mira I bo ta bai bringa pa derecho di e trahadó den su totalidat. Mi ta kere si mester bin kambio den den organisashon, den bestuur di un sindikato, pa duna otronan tambe chèns di bini ku nan tambe por aportá na un sindikato na bienestar di e miembresia. Boso tin un plan di formashon? Nos ta bezig ku esei. Plan di pa forma hende. Sí, nos ta bezig ku esei nan tambe. Siña nan kiko ta sindikalismo. Sí, korekto. Siña nan kosnan básiko. Ya, esei ta korekto. Inhustisia bo di. Sí. Kiko ta e inhustisianan ku abo ta konstatá? Sí. Den e komunidat boneriano. Wak, inhustisia ta kaminda ku doño trabounan ta trapa derecho, ya, di e trahadó. Kaminda ku e trahadó tin derecho riba sierto kosnan, anto nan ta duna nan di konosé ku no ta asina. E kos ei mi ta masha kontra di esei. Otro kos tambe ta duel mi mashá ta ku e parti e penshon di AOV ku un penshonado ta kobra, ku ta e simpel sèn ku mi bisa ke no ta yega pa nada. Ami mes komo un persona ku ta traha. Mi ta aparte di mi trabou diario mi ta move hopi den otro sector priva di mi mes. Antobra e ta haci mi doló, e ta haci mi doló ora foral ora cu mi bay bay haci compras. Anto cada rato cu mi haci compras mi ta pensa, mi ta bisa mira ki mi ta bay come awe anto e pober pensionado cu ta e awe so e ta cobra e no por come esaki of ta coy blekinan so e tin cu cumpra. Anto bra e ta hasi doló pasobra bo ta bisa ku e no ta e no ta bon. Anto atrobe bo ta pensa konhuntamente ku nos komo tur komo sindikatonan nos ke bai traha riba esaki pa wak pa den futuro ki plan nos por bin kuné pa asina tòg suavisá e e e e parti aki ku ta hasi doló pa ku e penshonadonan. Esei ta pone nos yega riba e punto ku bo tin un, ami mi organisashon mama, USIBO. Polis NAPBBS ta miembro di USIBO? Korekto, klaro. Orguyosamente mi tin ku bisa ku nos ta miembro di USIBO. Mi mes ta tweede penningmeester di USIBO. E naturalmente pa mi ta un plaser i un honor di por ta forma parti di e nan manera ta bisa e mama di tur sindikatonan. Anto mi ta kere ta juist p'esei ta momento pa nos sinta huntu i naturalmente wak kiko nos lo por hasi konhuntamente ku tur otro sindikatonan pa trese mion laga nos bisa formanan i solushonnan pa ku e personanan ku ta pasa den nan doló. Bo ta papia ora den e komunidat en general? Den komunidat en general paso si paso wak nos ta focus laga nos bisa sierto momentonan laga nos bisa den sierto organisashonnan si pero nos tin ku wak esun aifonan tambe ya paso eseinan tambe ta hasi doló nos tin nos tin nos nos welanan nos nos tantanan nos mamanan ku tambe ta pasa den e kosnan anto ora Nan ta bisa bo no por bo no por sende lus na kaya anto laga lus na bo kas suku of laga bo kas suku. Dus mi ta kere bo tin ku wak den su totalidat pero naturalmente na e otro sindikatonan konhuntamente nos bai traha pa asina wak tòg kiko nos por logra den e asuntu aki. Na 2010 nos a drenta den un un relashon ku Hulanda ku un propósito pa mehorá, entre otro, mehorá kalidat di bida di nos hendenan aki ku pa añas. Lo mi papia di kalidat di bida, mi ke men salario so. Mi ke men salario natural, pasobra bo si entrada bo biba, pero na otro banda un bida ku nos por paga, nos gasto di hür, nos awa koriente, nos kuminda, nos transporte públiko pa nos yunan. Un kalidat mihó di bida ta ku den nos barionan, nos kayanan tin tin lus, nos tin kayanan bon asfaltá, etsetera. Kon kon tur es, un Boneiru la meme nobo. Nos tin dje suai despues. Bo propio eksperensia, bo propio opinion. Un desaster. Mi ta riska bisa tambe pasobra asina e ta. Anto ora mi ta un hende semper mi ta papia e. Tin kos a bai bon si? Tin kosnan a bai bon, tin kosnan a bai bon, pero si nos papia di kosto di bida, no. No, pasobra kosnan ta karísimo, anto dia pa dia nan ta bira mas karu. Ya, bo ta drenta supermerkadonan, mi no sa si tin kòntròl ni si ni no, si nan si nan ta bisa ta kontrolá, pero kosto di bida ta sumamente altu, gasolin sumamente altu. Koriente sumamente haltu. Dus ami ta mi no ta mi no ta mi no mi no por Bo ta mira mehoransa ei? No, bo ta mi no ta mira. Anto e problema ta despues di dies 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 ku e e adaptashon di e e e e sèn dus e bo salaris tur kos a bira bai un voorbeeld si bo tabata gana Mil florin. Mil florin, nan no hasi, nan no hasi e mil dòler. No. Ya? Dus e ora nan a adapt'é di tal forma ku mil florin ta bira sinku shen sesenta dòler. Sí. Na modo di papia. Sí. Pero e konsumidor, e e e komestibel si ta subi, e gasolin ta subi, e korente ta subi, anto esei ta lokual ku ta hinka e pueblo den un problema. Ya, esei ta hinka e pueblo den un problema ku e pueblo no por kumpli ku su debernan pa asina e por tin un bida stabil te ora Filipino a bolbe yega. Mas ainda, atrobe mi ta bolbe trese dilanti, e pober ku ta kobra e e tiki AOV ei, kon e ta biba? Kon e ta biba? Awor, mi ta parti Hulanda? Mi ta kai bou di konstitushon hulandes, mi gobièrnu ta gobièrnu hulandes, mi representashon ta ta Tweede ku Eerste Kamer. Abo por komprondé dikon Hulanda te ainda no ke yega na tuma e desishon pa stipulá un mínimo sosial kaminda nos tur por biba na manera desente, esei ta un. Di dos, pa Ku esei tambe nifiká, por ehèmpel, na Hulanda, un un hende ku ta kobra penshon i behes ta igual ku e minimumloon ku ta eksistí na Hulanda. Mi ta bisa ku nos mester ta igual, pero e e idea, e efekto pa kita e pobresa, so ke ta bai nos tin 40% di hende ku ta biba den pobresa. Bo por saka foto di kon Hulanda ta keda drei rondó dje e baria aki? Sí, wak, anda, mi ta, mi ta, mi ta kere saka afó, bo no por saka afó, pero mi ta kere bo por ongeveer pensa tòg si. Bo ta papia, mi ta kòrta bo la pa hasié kompleto. Bo ta bisa hulandes ta un hende ku ta gusta traha ku sifra. Korekto. Oke, a sali un rapòrt ku nos mes a traha, Nibud. Nan gust'é. E traha ora sali un rapòrt ku nan mes a traha, Regioplan, ku ta bisa mes kos ku Nubert. Defensor di Pueblo ta bisa no por mas asina aki. Kolegio di Derechonan Humano ta bisa no por ku e pobresa aki. Organisashonnan sosial na Boneiru, manera Unkobon, ta mustra ku no por. Sindikalismo ta mustra ku no por. Doño di trabounan a yega na konsiensia ku no por, ku nan mes a bin ku un proposishon pa suba subi suèldo mínimo ku 10% tur aña te na aña 2024 pa e subi 40%. Pero otro banda bo a kaba di bis'é awor e kosto di bida ta sigui bai sky high ta manera karga awa i bo laman den un makutu di kabana. Kebe awor mi pregunta ta bo ta biba mi bèk, bo ta kere ku ta falta di boluntat pa malu? Kiko bo ta kere dikon Hulanda no ke hasi asina ku nos ta parti dje? Nos ta papiando di kuater hende. Korekto, korekto. Mi ta kere Hulanda ta usa estrategia, nan ta primi di tur manera te na ultimo pa wak tòg ku nan por mantené esei pa esei no no yega na vigor. Atrobe òf nan ta mir'el ku por ta mi ta robes ku na Hulanda bo ta paga belasting riba tur kos. Anto aki nan no supuestamente bo ta paga belasting riba hopi kos, ma bo ta paga Tur kos. Nan ta modi papia. Nos tin ABB. Si, korekto. Pero ki ta pasa ta ku atrobe e adaptashon di pa ku e parti ei mi ta kere ku si e mester bini. E mester bini. Si bo ke mira un kambio pa ku e e isla, pa ku su hendenan, anto mi ta kere e mester bini. Kon e ta bai bini mi ta kere esei. Nos tin ku bai wak konhuntamente kon nos ta bai hasié, pasobra no ta asina ku nos ta sigui permití tipo di kosnan asina ku ta trese. Bo ta sintié komo diskriminashon? Mi ta sintié komo diskriminashon. Mi ta sintié. Pasobra bo tin mes un pasport hulandes. Sí, korekto. Mi ta sintié, mi ta sintié, anto esei mi ta kere ta ei ta kaminda ku nos tin ku nos tin ku yega pa nos mustra Hulanda tende e kos aki ta manera ku abo ta mir'é. Pasobra nos pueblo ta sufri, anto nos ke mira nos pueblo riba un nivel. Dus esei nos tin ku hasi. Pero atrobe ta konhuntamente nos tin ku hasié. No, no, mi ta komprende, konhuntamente. Ya. Pero bo ta kere ku sindikalismo tin un ròl aden? Mi ta kere ku sindikalismo mester por hasi algu. Mi ta kere ku sindikalismo mester por hasi algu pasobra asina ki wak. E ta un, e ta, e ta atrobe e forsa, e forsa di sindikalismo, mi ta kere nos lo por logra hopi. Pero atrobe tur hende ta riba, mester ta riba mesun liña. Mi ta bay habri telefòn e nan ku yama ku bo. Mi tin un pregunta basta klasiko ku bo. 12.000 trahadó nos merkado laboral ta. Tur e sindikatonan na Boneiru ta representá 2.000. Tin 10.000 ta kanda afó ku no ta organisá. Bo purba saka afó ta dikon? No kontest'é, nos tene e yamada. Oyente bo ta liña. Nochi. Bye bye. Bernard Lantuir. Tin un kos ku ta preokupá mi masha hopi aki na Boneiru. Mi ta sinti ku tin sierto sindikalismonan ku ta lèn na banda di gobièrnu i tambe nan ta lènt na banda di komersiantenan grandi. Antobra Bernard bo a trese un bon punto dilanti ku e florin a bira dòlar, pero e preisi di e trahadónan no a bira na dòlar, el a keda e mesun sinku florin, sinku bintisinku te sinku sinkuenta. Awor mi ta puntra, ken mester kambia e lei ei i hisa e sueldo pa e trahadónan? Mi kier a tene un kontesta di bo Bernard, si ku tin sendekalista ta lèn na banda di gobièrnu i tambe e komersiantenan, si òf nò? I dikon nan no ta hisa salaris? Pasobra bo mes a kaba bisa awor ei ku e kosto di bida subi drástikamente. Masha danki, mi ta duna oportunidat na otronan. Danki, Ibi. Bo kier a kontestá? Sí, sí. Na primer lugar mi kier a yama, saluda Ibi, naturalmente un bon amigu. Wak, mi ta kere ku si tin sindikatonan ku ta lèn na fabor di doñonan di trabou òf di gobièrnu esei ami no por, mi no por papia p'esei pasobra Nos sigur sigur nos no ta drei asina, dus mi no por papia pa otro sindikatonan si nan ta hasiendo asina ni no. Pa ku e e kambio e kambio mi ta mi ta kere ku e kambio di salaris pa ku trahadónan ya esei mi ta kere ta na kada doño di trabou pa nan por laga nos bisa adaptá esei pa ku e trahadónan bèrdat e kosto di bida e konsumidó ta paga hopi sèn mi ta kere esei ta kai boi parti di gobièrnu ku mester tin mas bista pa ku esei atrobe for di un prinsipio ora mi a kuminsá trese e punto aki dilanti mi a bisa mi no sa si tin kòntròl ni si ni no na tur e establesimentunan ku bo ta drenta hasi kompra su dia. Cual cu ta pa consumidornan. Dus mi ta kere mester bin un control pa cu esey paso si no op gegeven moment ta gewoon tur comerciante ta wheel and deal manera nan ta bon pone prijs y ta berdad paso tin caminda bo ta drenta un ehemplo mi ta duna bo ta un bleki swan pa cuater dollar kinan y nan bo ta bira ñele por ta pa shete dollar con por ta posibel anto e ora no tin control. Oyente bo ta liña ta ten ke ta su pregunta e subimento di sueldo minimo. Ya papia bo. Sí, bon tardi nochi, kon bai? Ta ku Eddy. Bernard kon ta ku bo? Normal. Saludos Eddy, kon ta bai? Omo, bo sa kiko no? Mi a yama no paso mi a sinta ku un deleite skucha kon bo ta traha, kon bo ta papia, bo forma di papia ta korekto, bo no ta hakel, bo ta ey sigui asina brother, bo ta tremendo, bo ta un tremendo speaker pa mi. I bo Danki Eddy. kosnan ku bo ta trese dilanti ta Bon acepta. Dal bai asina bro. Masha Sigue danki asina. Eddie. Sí. Kòrtiku, e sueldo mínimo pa lei ta wòrdu stipulá dor di Minister di Asuntunan Sosial. Salario di trahadó, si e ta mas ku mínimo loon, ta negosiashon di cao òf akuerdo entre duñadó di trabou i su trahadó. Mi ta interrumpí un rato tambe, ta ta di ta koinsidensia, pero mi si hasié, nèt a su programa di sindikalismo, nos a kaba di haña e triste notisia ku señor Lan Stasi, un sindikalista di promé ora, a fayesé. Ya nos Lang tabata un dje pioneronan den sindikalismo den AFBW. No mas ku djaluna nos a forma un grupo di sindikalistanan a bishit'é na su kama di malesa. Awor aki ta drenta e notisia ku el a fayesé. Mi kier a desea Yeta su kasá, su yunan tur, Robbie, Lala, e otro ruman Ochi, Julio, Richard, hopi forsa. Un pali hòmber. Un bon amigu ku nos a sera ku otro den ultimo tempu, pero ya, Dios a disidí di tum'é, ku su alma sosegá na pas. Sí, dus esei mi ta spera ku Ibi a komprendé. Oyente, bo ta liña. Ruby Karje, Ai, mi kier a puntra no ki posibilidat tin ku taxinan tambe por forma na AFVW? Ki posibilidat pa nan forma na AFVW? Sí, pa no bira miembro. Ok. Tin dos, tin dos forma. Si bo ta traha den un kompania, bo por forma, bira miembro di AFVW òf kualke otro sindikato. Kolektivamente. Dus bo ta haña bo lista di miembresia i nan ta firma bira miembro. Esei ta un. E otro forma ta dor ku AVW tin e karakter di ta un federashon, bo por bira miembro individual. Esei ta nifiká ku bo ta paga mesun kontribushon, AVW ta duna bo tur e servisionan ku lo e duna na kualke otro trahadó, pero Pa bo haña servicionan corecto bo mester tin por lo menos un añ como miembro di AVW como tal. Pero lo mi trece AVW tambe den den programa, so nos ta bay traha un programa di radial di vakbond. Entonces bo por bira miembro colectivamente como grupo di trahador, pero bo por bira miembro tambe individual como persona. Bay bo tin cu bay pasa na cas sindical cu ta habri segun mi tur dia meinta sigur atardi y bo ta haña un hende ey den. So tin tres sindicato ey den awor aki tin AFBW, Tin polis, tin Simabo y Usibo tambe tin su oficina den. Oyente bo ta liña. Bon tardi Bernard. Bon tardi. Nochi. Mi mi ke dirigi e loke ku mi tin na mi kurason tin na nochi. Si. Mi ke un si e por duna un idea of un kontesta. Ta lo siguiente, Bernard sa di e kaso aki. Nos ta algun trahadó di prizon. Di prizon? Sí, di tempu di Antillas. Anto, ora ku nos a pasa over na dies dies dies, tur e dependensianan di Antillas ku tabata kai bou di Antillas, tur e hendenan ei haña un. Un suma di plaka ku nos tabata tin na Kòrsou ku nan a manda. Anto, anto nos so di prizon no haña e sèn. Awor ku nos a bai reklamá, nan ta bisa, no, e kos a verval, nos tin derecho riba esei, pero ata pa paga e otronan. El a verjaar, nan a bisa el a verval, el a verjaar. El a verjaar, pero mester tin un beschikking òf un besluit ku a bisa esei òf no? Mi ta bai, bo ta skucha, bo ta skucha na radio? Sí, mi ta skucha na radio. Ok. Ta un problema serio, mi tambe konosé en ta seka bo san so tin mas kaminda tambe ke ta tuma luga. Mi ke pa tur esei atrobe ta edukashon, formashon di hende ku un sindikato tambe tin ta bira di splika suena. Lei ta kompliká, lei ta protehá bo, pero tin bia lei ta kibra bo tambe. Den lei ta pará ku si bo doño trabou debe bo salario òf den e kas aki un sèn ka bini, bo ku e debe mester sòru pa kada bia ke no paga bo tur añ rekord'é ke debe bo. Si bo no rekord'é, e lei ta bisa si despues sinku añ ku bo no a bisa nada, Eigenlijk bo a acepta e situacion manera e ta, entonces nan ta usa e palabra verjaar. Den belasting ta mesco, mi ta dreia bo. P'esey belasting tur aña ta manda aanmaning pa bo, pasobra si e keda sin manda aanmaning, anto cinco aña pasa e no por cobra bo e belasting mas. Loke a pasa den e caso di e compañeronan di prison cu mi sa, tabata pa mi dos cos. E persona mes. Ku aña su beskeke kisas no tabata atento pa kada bia hasié, mi ta kulp'é, pero si e tabata afiliá na un bond, e bond dje tempu e ka negoshá tur e traspaso aki, na mi pareser mester atrobe, mester tabata mas alerta pa yuda su miembresia, por ehèmpel ku un karta standaard, ku tur promé yanüari Ta e e aña so bo ta cambia. Ta drai bira drai puta shona bo sa bo sa seng no. Ok, prome januari 2011 mi ta cambia awo na prome januari 2012 mand'e den. Des ora nunca lo yara fallar. O abo ta ba sinta na mesa si cu mi tin mesun motibo e na usa. Pero bo bo conteste laga nos tende oyente. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi. Bon tardi. Bon tardi ku bo invitado tende ki mi no a haña chance di tende e programa kompleto pero mi sa ke ta bai over di sindikato. Si. Anto ami ke fasi un pregunta, ki dia e manifestashon ku nos tin ku buta pa buta Hulanda na altura ku nos ta kansa ku e situashon ku e gobièrnu korupto habusador aki? Ki dia? Ok. Tin fecha buta a ta esei mi ke tende wor aki. Felis atardi. Bon tardi. Bo ke kontest'é? Ami por kontest'é masha fásil. Wak, mi ta kere pa manifestashon, klaro, wak, nos, nos komo sindikato ta pará semper pa in laat nos bisa kosnan ku na su lugá no, no ta, no ta kana manera debe ser. Pa e parti manifestashon mi ta, mi, mi, mi por bisa ku mi no ke bai muchu den detaye pero nos ta bezig ta preparando pa sierto kosnan i ku muy probablemente tur hende lo bai tuma nota di dje. Bueno, yo no bisa, yo bisa, guerra anunciada, guerra perdida. Sí, correcto. Eh, Abo loke mas splika bo kompañero ta un kompañero di trabou. Sí. E parti ei eigenlijk pa ku e e traspaso di dies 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 ku e montante di sèn ku a bini di Hulanda ku Kòrsou a manda ku e tabata destiná pa wòrdu repartí den e personanan konserní, esei ta bèrdat. E informashon ku lokual ku a bisa ku e parti verjaring ku bo mester keda reageer si no bo ta ña bo ku e parti e ta e ta kom en ku e ta wòrdu verjaar. Pero atrobe e sistema kon e kos a bai no a kana bon si. Dikon? Pasobra e personanan ei ku tabata laat nos bisa e trahadornan A bini remarke pa haña a bini remarke pa haña e sèn òf e montante ku kada ken mester a haña no a wòrdu informá di tal forma ku hende nan tabata sa. Dus ei nan e problema ta. Ma como yo? Ya, paso a bin comprende cu ta den corant supuestamente nan a saca un un relato pa notifica hendenan cu por fabor reageer riba riba pa esunnan cu tin derecho riba dje reageer, pero si hende no ta lesa corant awo nan bo di papia no tin un otro forma cu por cu por anto wak Ami ta e vakbond. Sorry cu mi ta bisa mi mes ta sindicato mi ta e vakbond. Tabatin un trabou, mi sa ta ken tabata vakbond e tempu ei, pero ta un trabou di tene. A sali un kos aki ku ta regardá mi miembronan, Rumannan, abo ta kai bo dje koki, si bo ta kai bin bin inskribí bo Pero no. hende, tur e kada hende individual tabatin un landbesluit tambe. Ah, pa kolmo. Pa kolmo, los kolmo. Dus e ora ei e por a wòrdu kontrolá di tal manera ku Bo sa precies ken tin ta kome e aanmerking pa haña i ki montante tin ku haña. Dus ta naturalmente ta na kuminencia di e di e Doño trabou e doño trabou na e momento ei pa wak si nan ta reageer. Pasobra esei ta e strategia ku nan ta usa pa wak si hende ta reageer. Si of no, si no e koe nan ta bai usa komo verjaring. Anto esei mi ta haña ku ta un abuso pasobra el a wòrdu destiná pa e personanan konserní. Dus ami ta bisa ku e hende ei mester haña su sèn. Unda e sèn ta? Ok. Unda e sèn a bai? Pero e pregunta hopi bunita. Pasobra e pregunta di meneer nos a splik'é. Sí. E situashon pa bo sa el a kaba? Naturalmente ku no. Ok, pero ta bon pa e meneer. Naturalmente ku no. Nos e no a kaba pasobra henter henter e proseso no a bai bon. Mi mi kompañero kolega Humphrey sa tambe ki nos ta bezig kuné awor aki. Nos ta dal un stap mas leu. Dus mi ta spera ku laat nos bisa mas pronto posibel. Bo sa no ta bay laga Nos no ta laga drumi. No paso e Anto basa riba e hecho ku e prosedura tabata robes. Tabata robes. E sèn bli? Kuminsá di nobo. Si. Kuminsá e prosedura di nobo. Mester kuminsá di nobo, klaro. No perhudiká pasobra e sèn t'ei. Si. I mi mi por hasta riska bisa tambe ku nos a sinta ku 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 señor Helmond na mesa. Nos a trese e problemátika aki dilanti. Kaminda señor Helmond a duna di konosé ku p'e e kos ei e no ta bai traha riba dje, anto esei mi aña masha baho di señor Helmond, pasobra bo no komo komo Rijksvertegenwoordiger, hefe di RCN, bo no por trese tipo di ekspreshonnan asina dilanti, kaminda dikon bo no ta bisa ban wak kiko nos lo por hasi, kiko na unda kos a bai robes, anto kiko nos lo por solushoná pa tòg Wak hendenan aki por logra logra yega na e montante ku nan tin ku Sí, yega na paso dje. tur hende sa, tur hende dos plaka si sinti sa ku e koi dies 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 ta un ko bruá, un ko purá purá pa hacié ku ta no bosnan so hopi otro el a perhudiká. Korekto. Tin un meteorologista di diskuti awe nan por keda kla. Nos a hasta bai figure out ku supuestamente no tabatin un beschikking e tempu ei. Sí. Dus nu hende no sa kon henter e asuntu ei a bai atrobe el a bai manera a bisa. Bruá. Bruá. Dus atrobe e hende e trahadó no tin kulpa ku e kos a bai asina. No tin kulpa. Dus mi ta kere mester hasi algu riba dje. Promé ku nos a yama ta bisa awe 12.000 hende ta traha, 2.000 ta miembro di sindikato, 10.000 ta kana rònt desorganisá. Un hende a yama bisa e ke organisá. Futuro sindikalismo ta trahadó. No ta direktiva. Direktiva bo paña sinku hende traha, pero fundeshi pa sindikalismo keda eksistí, pa e ke tin bos, ta hende mester yega seka, join. Kon bo ta kere kiko mester hasi pa hendenan bira konsiente ku ser den un organisashon bo ta muchu mas fuerte ku kana lòs lòs manera. Ya, mi ta kere komo forsa sindikal nos mester tin un forma ku nos por motivá esei. Motiv'é den su totalidat naturalmente pa hendenan bira konsiente, anto pa nan por mira e forsa sindikal. Pasobra hopi hende no ta realisá ki balor i ki forsa un un sindikato tin. Un sindikato tin asina tantu forsa ku por pone, laga nos bisa, laga nos usa asina aki ekspreshon makaku balia. Pasobra atrobe doño trabounan, tin sierto doño trabounan no ta respetá sindikato. Pasobra nan ta, pasobra nan tin forsa di trahadornan tras. Korekto. Pero atrobe konhuntamente nos tin ku yega einan pa asina. implantá e forsa sindikal na kada doño di trabou pa asina ei por tin rèspèt pa un sindikato pasobra e sindikato ta ei pa su pa su trahadónan pa no trapa derecho di kada trahadó individual sino pa pa mantené tur kos riba un liña pasobra ta bisa nos ta para p'e ya antobra manera un lema ku semper mi bin ta mi bin ta usa pa bo ta un bon sindikalista. Ya, bo mester ta un bon un negosiadó. Si bo no por ta un bon negosiadó, bo no por ta un bon sindikalista. Esei ta mi lema. Ke mensahe ei? Nos ta yama bo danki. Nos ta desea bo éksito komo un di e hóbennan. Mi ta spera ku lo bo ta ehèmpel awe i lo bo a kontagiá Mas hobennan ku ta skucha hobennan trahadó pa nan buska e kaminda i join, forma nan mes i tambe bay yuda karga sindikalismo na Boneiru. Sigur ku si. Masha masha danki. Danki. Mañan den nos programa nos lo tin Ernst de la Noy ku nos ta e papia di piska bon. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana.